Nunarput tamakkiisumik ammarneqartussanngorpoq. Taamaalilluni nunatsinnut sapaatip akunneranut tikittartut amerlanerpaamik 600-usinnaanikuugaluartut marlunngorpamiit killilersorneqarunnaassapput. Massakkut killeqanngitsumik maani nunatsinnut ammaassisuuvugut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, inuussutissarsiutigalugu assammik arsartartuusimasoq, maanna nunatsinnut uteqqammilluni aalisartunngortoq, ilaatigut aamma takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Nunarput tamakkiisumik ammartussannguinnaqaaq. Avataaniimmi tikittut amerlassusaat marlunngorpat juulip 21-aniit killilersorneqarunnaassapput. Peqqussutillu assigiinngitsut qasukkartinneqartussanngorlutik. Nunarput juunip 15-ianiit ammariartuaartinneqalermat silaannakkut angalasut amerlanerpaamik 600-usinnaanikut maanna killilersorneqarunnaassapput. Imaatigullu angalallutik avataaniit tikittartut ilanngullutik killilersorneqarunnaassallutik. Taamaattorli nunatsinnut tikinnginnermi coronaviruseqarnerluni misissorteqqaartoqartassaaq, taannalu ullut marluk tallimallu akornanni pisoqaassuseqassaaq. Tunillatsissimannginnermillu takussutissiissalluni. Immersugassaq sumut aamma immersorneqartassasoq suli piumasaqaataavoq. Nunatsinnullu tikinnermi ulluni tallimani angerlarsimasussaatitaaneq aamma atorunnaarsinneqassaaq. Massakkut killeqanngitsumik maani nunatsinnut ammaassisuuvugut. Ammaassinerlu tassa imaappoq umiarsuurnut, tissiartaatinut, aammalu takornariartaatinut pisissaassooq. Kisianni tamakkuninnga immikkut malittarisassaqartussaassavarput. Aamma tassani oqaatigissorua decembarip 31 tungaanut nalunaarut una nutaaq atiitilissooq. Naak nunarput ammarneqartussanngoraluartoq, illoqarfiit aalajangersimasuinnaat toqqaannartumik tikinneqarsinnaassapput. Illoqarfiit pineqartut ukua kisimik pineqarput, taakkualu avataanukannginnermi illoqarfinni taakkunani akunnittoqaqqaartassaaq. Ullullu tallimassaanni misissorteqqereernermi tunillatsissimanngikkaannilu aatsaat apuuffissamut ingerlaqqittoqarsinnaalluni. Misissorteqqaarani tikeqqusaanngitsunukannginnermi illoqarfimmi misissuivilinni uninngassagaanni sumiiffissaqanngikkaannilu unnuiffiusinnaasut pisortanit akilerneqartassapput. Taamaaliornikkut sumiiffiit avinngarusimanerusut illersorniarneqarput. Områderne er isolerede. Sumiiffiit taakkua avinngarusimasumiipput, napparsimasoqalissagaluarpat nassaariniarnissaat tunillaassuinaveersaarnissarlu ajornartorujussuussalluni. Taamaattumik innersuussutigaarput illoqarfiit nunaqarfiillu peqqinnissaqarfiit annertuumik atortorissaaruteqanngitsut immikkoortinneqarallassasut. Andre områder langt væk fra hospitalfaciliteter. Takornariat illoqarfinni nappaammik misissuiveqarfiusuniissapput, tikinnerminiillu ullut tallimassaanni covid-19-imut misissortereerunik nappaateqannginnerminnik uppernarsaateqaqqaarlutik illoqarfik tikeraagartik qimassinnaassavaat. Nunatta ammaanneqarnerani piareersimaneruniarluni coronavirusimut misissuutit arlallit illoqarfinnut assigiinngitsuniittussat pisiarineqarput. Naallu ammaassisoqaraluartoq innersuussutit malinneqarnissaat Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinermini ullumi oqaatigaa. Nunatsinnut silaannakkut angallassisartut killeqanngitsumik ilaasoqarlutik marlunngornermiit tikissinnaanngulerput. Ullullu tallimat mattusimasarneq aamma atorunnaarpoq. Misissuinermut atortorissaaritit pissarsiarisimavugut. Aattuinerlu pinaveersaartinniarlugu iliuuseqarsimavugut assigiinngitsunik, soorlu tamakkua pisortat innersuussutaat apuunneqaqattaartartut innuttaasunut malilluarneqartullu. Silaannakkulli angallattut kisimik pineqanngillat. Aammami imaatigut angallattut avataaneersut, soorlu umiarsuarsuit takornariartaatit, tissiartaatillu killeqanngitsumik marlunngorpamiit tikissinnaalissapput. Nunatsinnukassagunilu assigiinngitsunik malitassaqarput. Tassa nunatta imartaani pissaginik minnerpaamik ullut 14-it nunanut allanut talissimassanngillat. Illoqarfiit qulit nunaqarfiillu marluk mittarfittut atorneqartut tikittarfittut aalajangersimasutut aalajangiunneqarput. Allanullu ingerlaqqitsinnani illoqarfinni nunaqarfinnilu pineqartuni uninngasoqartassaaq. Tikinnermiillu ullut tallimassaanni misissortittoqaqqaartassaaq. Assersuutigalugu Upernavimmut taakku illoqarfiit akornanniinnginnami imaluunniit Kullorsuarmut. Taava pisussaaffeqarpunga illoqarfiit taakku allat iluanni uninngaqqaassallunga. Misissorneqassuunga ingerlariaqqinnissannut tunngasoq. Coronavirusimut misissukkat Nuummi taamaallaat akissutissinneqarsinnaagaluarput. Maannali Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Qaqortumi Tasiilamilu misissuissutitaartussanngorput. Ammaaqqinnermullu tunngaviusut ilagaat. De vil nå Ilulissat, Aasiaat. Misissuutit taakkua Ilulissanut, Aasiannut Sisimiunullu ullumi angutissapput. Qaqortumut Tasiilamullu misissuutit pisariaqaqisut ulluni qanittuni aamma angutissallutik. Naak nunarput ammaanneqaraluartoq katerisimaartarnermut inassutaasut aamma eqqiluisaarnermut innersuussutit suli atuutsinneqassasut oqartussanit nalunaarutigineqarpoq. Tassa silami 250-it illullu iluani inuit 100-nut suli killeqartinneqassapput. Tuniluuttoqassanngippammi suli pisariaqarput. Og vi ved aldrig, Qaqugu tuniluutileriasaarsinnaanissaa naluarput. Taamaattumik innersuussutit malinnissaat pisariaqavippoq. Københavnimit nunatsinnukarnermi sumiiffimmut ornitassamut ingerlaarnermi aqqutaa naallugu qanermut assiaquteqarnissaq aamma piumasaqaataalissaaq. Assersuutigalugu Københavnimit Ilulissanukassagaanni qanermut assiaqut apuunnissap tungaanut atorneqassaaq. Siuliatigut Københavnimit Kangerlussuup tungaanut ingerlaarnermi taamaallaat atorneqarnissaa piumasaqaataagaluarpoq. Aningaasaasaq 500 koruuni Ilulissani politiit ippassaani marlunngormat arsaarinnissutigaat. 500 koruuni salloqittaat Hotel Arcticimi arsaarinnissutigineqartoq ullut 14-it iluanni akiliutigineqarsimavoq. 500 koruunimik salloqittaasiorluni pinerluttuliortoq suli nassaarineqanngilaq. Taamatulli pinerluttuliorneq politiinit sakkortuumik mianersoqqussutigineqarpoq. Aningaasatigut pinerluttuliortoqarsimatillugu toqqaannartumik pinerlussimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsinermik pineqaatissiisoqartarpoq. Pinerluutigineqartullu annertussusaa aallaavigalugu pineqaatissiissutip sivisussusaa aalajangerneqartarluni. Taamaammat aningaasanik salloqittaatiliornak politiit Facebookimi quppernerminni taama ilaatigut allapput. Kalaaleqaterput nunani allani assammik arsarnermik inuuniuteqarsimasoq kingullermillu Japanimi najugaqarsimasoq nunatsinnut uterpoq. Uani takusinnaasatsitut timersuutinik atisaqarunnaarsimavoq, taarsiulluguli ukua aalisariutit ulluinnarsiutigilerlugit. Akutaaneq Kreutzmannip angerlarsertarnini sakkortusiartuinnarmat Maniitsumiit aallaqqinngikkallarniarluni aalajangerpoq. Ullaarlu aalisariannginnerani Qanoruumit angumeritsiarparput. Akutaaneq Kreutzmann, isertitami siulleq. Assammik arsallammaap arsaq nalorninngivilluni isertittaraa ilisarisimalluarparput. Nunanili allani målit isaatitsiffigiunnaarlugit nunatta imartarsua maanna isaatitsivissamisut toqqarpaa. Misilittalerakuli nuannarivallaarnermik taamaammat naalluarlugu ilikkarluarusukkakku taanna ingerlaterujussuussaaq massakkut. Akutaaneq Kreutzmann nunarput ukiut qulit qimaqqareerlugu aasaq manna nunatsinnut uterami nunarput ilaquttanilu ungagilerlugit aallaqqissanani aalajangerpoq. Tassa nuanneqaaq misigigakku una aallaqqissinnaananga taanna taamaammat Unittunga aallarnissaa sapilerakku maanngaanniit. Kisianni manna nuannertuaannarami nunarput taamaammat ernumassusissaqanngilanga. Akutaanik Kreutzmann. Maanna hallip iluani arsartunik illersuisut avatangiiseriunnaarlugit Tukutoorpaluk pinngortitarlu avatangiilerpai. Imaanngilarli arsaq qaqugumorsuaq ilineqartoq. Akutaanermi Maniitsumi peroriartorpoq Aqissiaq HK-milu meeraalluni assammik arsartaleqqaarluni. Nunattalu avataani pikkorinnerni arsartuunermini misilittakkani peroriartorfimmini atorluarniarpai. Aalisarallassaanga. Kisianni soorlu aappassaniitigut aamma suliaqassaanga håndboldip tungaatigut sungiusaasarnerit assigiinngitsut tamakku aamma sammiumaarpakka. Sineriatsinni sungiusaasorumaarpunga aamma illoqarfinni assigiinngitsut. Assammik arsartartoq maannalu aalisartoq Maniitsumut angerlannginnermini Danmarkimi klubbini arfinilinnit ikinnerunngitsuni unammisartuunikuuvoq. Ukiorlu kingulleq Japanimi unammisartunngorluni. Akutaanerli kisimi Maniitsumut angerlaannanngilaq, qatanngutaa aamma assammik arsartartunik pikkorinnerni nunatta avataani unammisartuusimasoq ilisarisimaneqarluartorlu Angutimmarik Kreutzmann aamma angerlaqqammerpoq. Tamatumalu kingorna Maniitsumi assammik arsartartut nunatsinni pissartanngorniunnerni pissartanngornissaat naatsorsuutigisinnaanerippput aperiganni ima akivoq. Naamik, tamakku naatsorsuutigineqarsinnaanngillat, kisianni ajugaaniarsarinissarput imagisinnaavarsi. Kampi anginerusuni 30-nilli ukiullip aalisartunngorlaap nunatsinni atorluarneqarnissani neriuutigaa. Neriuppunga soorunami aamma håndboldinngikkaluartungaluunniit atorluarneqasserinnaallunga. Taamatut misiginikuusakka taakku ukiut amerlasoorput qulit sinnerujussuarlugit. Neriuppunga taakku atorluarneqarsinnaassasut allat takkunnissaat tungaanut taamatut. Akutaaneq Kreutzmann Japanimi timersoqatigiiffimmi Toyota Kosei Blue Falconimi ukiumi ataatsimik sivisussuseqartumik siorna isumaqatigiissuteqarpoq. Timersoqatigiiffiullu isumaqatigiissut sivitsorniarnagu aalajangiummagu Europami klubbit arlaanni ingerlaqqinnissani isumaliutigileraluarsimavaa, maannali tassa Maniitsumut uterpoq. Taavalu Akutaanerup allallumi aqagu aalisariassagunik pinngitsooratik alaatsinaattassaat, tassalu silassamik ilimasaarut takulaariartigu. Qaanaamiit Upernavik tikillugu nuiassaaq aammali seqinnilertarsinnaalluni. Tallimat aqqanillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Uummannamiit Paamiut tikillugu nuiallunilu putsilertarsinnarluni sumiiffinni amerlanerni ullup ingerlanerani seqinnilissaaq. Tallimat 15-illu akornanni kiassalluni. Kujataani seqinnissaaq arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami seqinnissaaq qulingiluat 14-illu akornanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuiassaaq siallerlunilu. Ullulli ingerlanerani atoruminarsissaaq. Avannamik avannakangisimmillu natsimaasarninnguuttartumik suffarissaaq, piffissap ilaani natsimaninnguuttarsinnaasumik. Tamaani marluk arfinillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi Qanoruumi nutaarsiassaatigut. Aqagu tallimanngornermi arfineq-marlunut Qanoroortitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.